Karbi Jutang Asong ahemtun along nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi Amei lapen Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association Amei lapen Karbi Film Society asong pen nelitum pini dak isi asai hem along chingrumsi nelitum pen chingvai alamthe rat ahongjai along kepaleji aphan pini nangtum aphan nangchophalo. Lasi pherangke abutung a-channel tin pen kevang atum an aphan nangtum aphan kero pilo, nelitum nangtum aphan kachiningri kachehang thai pen nangpale pen nelitum alamthe nangtum, nelitum nangpachinisi nangtum labangso alamthe rat athengno paklangji pangdakji aphansi nelitum labangso amei nangchehang pon. Lasi laso amei nangtum kehang alamthe kaprek alamthe kali. Non kevangji Atoi achiklo 14 pen itum kadokave chinilo, Arkoi achiklo ni putangte itum Hacha kekan arui. Lasi itum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame Hacha kekan arui apharman nini an itum aphan holiday nangpilo. Lasi pini itum kadokave chingvailo, labangso holiday ta nangpilo lapen itum akhei ajutang Karbi Hacha kekan, labangso kekan abang solangdo arat sitame itum emethang ajutang labangso Hacha kekan, kekanji aphan lapen Hacha kekan arui itum keklem kedam methang don rap kachehumri pen chenglok itum soksang aminu aputhak ba soksang kachirim min alamthepi itum Hacha kekan kedamlo, lasi laso aputhak rat aphan itum penang labangso Hacha kekan ke aton tin lapen aton tin sitame Hacha kekan arui itum aton tin along sitame isi milur isi kachekei ponji aphan, halaso abang itum kachini ponji aphan si pini labangso amei phapon, lasi itum chihek pen si ketok pon do, nila kori det po, laso pisi itum meiphu pen sitame pachinipo pen itum pu Karbi Rong Asar Amei akongchun abang do, lapen itum Karbi Cultural Society itum organizing secretary, lason thaksi itum Film Society akongchun abang, tisang Rong Asar along klem pon, Rong Asar keja atum an kami do. Isi sangsi labangso alo bangso pori det po, alo ron alo. Lahenlo, birta pacheta. Pini Arkoi niphai 9, 2026 arni Karbi Jutang Asong asai hem along, Karbi Jutang Asong, Karbi Rong Asar Amei, KRA, Karbi Anglong Rong Asar Amei, KARA, Sorkari Gaonbura, SGB, lapen Karbi Film Society, KFS, chingrumsi song pho asong ahin pen chingvai patep ponsi kevangji Arkoi niphai 14, 2026 arni pen pangcheng ponsi Hacha kekan Karbi National Festival 2026 aningkan apharman peman ponsi labangso Hacha kekan aroi ahut Karbi arat do-an ta alio alon pen Hacha kekan ketalon dunpetji aphan song pho asong atum ahin pen choningri ponlo. Lapen laso Hacha kekan arui arnisi apharman milur adon tin ta kachekei dunrepji aphansi solangdo Karbi arat aphan nelitum song pho ahin pen choningri pon iklo. Lapen ahokpet Hacha kekan mate khei ajutang kepareng verji aphan kevangjilang sitame Karbi arat do-an aningkanvang sitame ketalon dunverji aphan nelitum puthot nangchoningri pon thulo. Thik pen itum ketok pen bangso Hacha kekan rat aphan kepangdak rat aphan pachini alamthe itum nangtum athengno parju ponlo, lasi bangso aputhak anose rat aphan pachini ponji aphan aphrangsi itum Karbi Anglong, Karbi Rong Asar Amei kongchun abang akehai Rupen Hanse, Rupen Hanse, rat aphan lamthe pachini aphansi.